Kit ma gin gu outlining ni an awaco ni meno ocako maber. Eh, Acholi Parliamentary Group ocakke i seventh parliament ma wan pud wadonyo adonya i parliament. Eh, I kare nu won kom ko obedo Norbert Mao. Kingeyo wanongo ni meno pien ambush timme nongo ngat ma oa olwongo press conference ci onongo ni mm kilok tela ko wakwanyo Norbert Mao waketo Jakaria Olum. Jakaria Olum mitine mo me media peke ento ka olok kineno ngat muteggi en aye obedo chairman me Acholi Parliamentary Group an abedo karanne dong wacako systematically working ki connection ma an abedo kwede an akwano post doctoral na America atimo research anongo funding ki i kabedo mapol so onongo an angeyo muni ocako dong wot ki Zakaria US Embassy, USAID eh, ki jami mapol weko muni guniang ni meno lweny ma i Acholi-ni tyene tye omyero peace process kikel cobi. Ci dong an amiyo man as an illustration ni meno ka kit ma un wuwinyo mego Catherine Lamaro oloko kwede ni ka objective gi tye founded i kit ma omyero gicob ki challenges pa Acholi, kit ma omyero kinong ni miti pa Acholi kicobo kwede ki kit ma omyero kiyab ki wang Acholi i lobo-ni ma tye-ni bene bibedo tek pire tek. Dong one or two elements ma naka nen omera Edward ma oloko ki mego Catherine pe okubo amito ni amedi. I kare ma wan watye i ayela ca me lweny, gin ma pire tek ma onongo tye en aye ni meno administrative units i Acholi pud aryo onongo gulu So in, in engaging ki administrative units mapatpat-ti eh, onongo pe tek. Kombeddi administrative units, district administrative units i Acholi tye madwong. Dong i kare ma an ape i parliament, Acholi onongo gitye ki Joint Acholi Leaders Forum ma Ojara Mapenduzi macalo chairman me Gulu onongo obedo tye chairman. Ka ma wan okelo lok me moo, walubo kore ma an abedo chairman. Ci dong wan akwayo omera Makmot ki mego chairman Catherine ki members me Acholi Parliamentary Group ni gin gubed piny ki lutela me districts wek kinen now to bring together again something similar to what we used to have Joint Acholi Leaders Forum ma gin political leaders ma malo ki ma i districts ki ma i sub counties onyo i cities ki ngo gini gin gubedo piny ginyamo lok weko ka cimo wang tye kicimo pe ki i radio kicimo ki i kacokke gik bene i kacokke ci kelo dongo lobo otherwise joni pud gucako tic acaka pol jami ma mito atima pi nyutte kit ma kec pe omungi onyutte ka maleng kit ma miti me second season pien dano bedo awaco ni ah man pud ber mwaka ma bino bedo marac an awaco ko kombeddi me o i October ka dong cam ma titino orwenyo dano bicamo ngo ento ka kikwanyo kare ci kipito kodi i second season ka weather people guwaco ni weather-ne pe obibedo maber tutwal, ci giwaco ni gipit ngo? Ki tung gang botwa kuca, an onongo anyayo, onongo apito kabir bene in anticipation pien an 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 a following lok me weather very closely. Ci apito kabir ki bota kuca gilwongo ni kabir Pugera. An mere acako nyene okonyo lawac kom. Pien ceko ata. Ceko kadi tek icoyo wang ocek kadi pe idoyo. Now dok bene ceng pe ceng pe neko. Man kombeddi an akwanyo kabir. Ceng onongo goyo ma bene onongo dong dano nyero anyera. Ogenge ki cel me ka pur kunu piny rac. Ci dong gitimo ngo? Gidol cing ci piny bedo maber. Dano tung woko. So kabir kombeddi dano tye ka wilo. Gin ma dong atimo an awaco ni an yam apoko kodi nongo kiryo ki dek. Kombeddi dong kadi in kadi in omera ka pe iwilo ki bota pe amini. Pien kit me pwonyo dano eni pe ni nongo gena dong odoko ngat arac. Dano tye ka wilone. Kodi pe dwong tutwal jo mukene ma nongo kare guwil bino jo me ma lutino kwanna ma yam apwonyogi ma kelo yam gin gu developing kilwongo ni marks of six ka irumo ki gwan mamit ma pe twere ka in ipito in itongo tyene kore dok kore dok cek i nge 2.5 months only ma bene dok cek loyo the first crop so jo ma gin kubbe kweda icwalo ci ocwali kodi pul muto ocoyo kore ci dwe me apar gini nongo tye maber dwe me aryo dok okayo kore so gin ma an atye ka nenone ene ni ma pire dit tutwal ma wuwinyo wun luwiny redio wuwinyo dwon mak mot wun luwiny redio wuwinyo dwon mego en aye dong ma pire tek loyo ka iwinyo ngat alok en pe i dwone lokke tye that is very important pien ngat eno ma tye alokki pe tye alok about himself onyo about herself ento about lwak ma tye ci dong alego ni lutino acholi mukene ni weng kadi ka onongo yam yaro bambi bed iye pire tek tutwal kodi idol loko wek dwoni bene idwok koko wek lok ma in iloko dano olokke winyo ni angati tye ka lok ci you will influence our people assurance ma wan omiyo from our side en ni we will give support en gin eni lok me lok me kec eni ma ma eh, eh, honorable Mark North obedo waco aromo waco tin long before kiloko i parliament acwalo lok i office pa president an awacci this is what an aneno pe ber ka president oling woko wacci ministry gunen ngo ma tye ka timme president macalo babu madit olok to assure people loko pa nywako ki dano i office of president nywako wa ki vice president and this week vice president bene obedo i meeting ki ministry me water ki ministry me agriculture jami ni mogo gin timo laliling so line ma joni gumako me lok me kec-ci pire tek an onongo communication ki bot mego Beatrice Akori bene an amedde ni awaco ni gumedde ki tic pi Acholi ye ki lok me politics ki lok me party bino nongo ye tye ka ye dong ocung woko kadi naka ngata pe oboli kwir dong in lawange pi lwak ci Acholi Parliamentary Group omedde ki kwan. Ocit olok Kitgum, obin olok Pader, pien lok ki paco pa lwak gives people the confidence ni joni tye paro pi wan. Mogo ka owinyo nongo tye i radio kati woko bino moto cim ngeyo who you are. En ribo wat me tela ki wat me dano en eno. Gin ma aromo medo i lok ma gin oloko ni eno. Okay. Jami ducu kibeco. All right. Wapwoyo matek tutwal.